Tapi haya lalu. Manu, satu. Kali pemain ini memang. Atau parlun, atau parlun. Hah? Hei, oh. Taha, malo. Lalu apa tuh? Börö na Urono, ke Frans Bali. Na paruma mega bula-bula. Serius aja. Apa? Ya, apa bahaya so ya ke nama li? Asolo na. Gepinu ya. Kecepatan, tendangan. Berhasil.